Yehova mbusa wangadi, wondilibe kusowa, andigonetsa bwinoli amunsipuwo koma hemunsipuwo koma. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu believer, lero pa 20 April 2023, subtopic mbusa wabwino. Believer, apa pali minofu yapa, tidalitsika apa and tinenepa. Yohani chapter number 10 verse number 1. Believer, sitikuchedwa, tiwerenge mawu otsogolera za mbusa wabwino. Indetu, indetu, ndinena ndi inu, iye wakulowa m'khola la nkhosa pa khomo, iye wosalowa m'khola la nkhosa pa khomo, koma akwerera kwina, iyeyo ndiye wakuba ndi wolanda. Koma iye wakulowera pa khomo ndiye mbusa wa nkhosa. Iyeyo wapakhomo atsegulira, ndi nkhosa zimva mawu ace, ndipo ayitana nkhosa za iye ekha mayina awo, nazitsogolera kunja. Pamenepo anatulutsa zonse za iye ekha, azitsogolera, ndi nkhosa zimtsata iye, chifukwa zimva mawu ake. Koma mulendo sizimtsata, koma zidzamthawa, chifukwa sizidziwa mawu a mulendo. Tibaketa ima pamenepa. Ndiye tiwerengenso Salimo, Salimo chapter number 23 verse number 1, maotsogolera amwayi amene Yehova akhala m'busa wawo. Verse number 1: Yehova ndiye busa wanga, sindidzasowa. Anditsogolera ku busa la msipu, anditsogolera ku madzi odikha, atsitsimutsa moyo wanga, anditsogolera mabande achilungamo chifukwa cha dzina lake. Inde ndingakhale ndiyenda mchigwa cha mthunzi wa imfa, sindidzaopa choyipa, pakuti inu muli ndi ine, chibonga chanu ndi ndodo yanu, izi zindisangalatsa ine. Haleluya! Mbusa wabwino, mwana Mulungu. Dzulo tinali pano, timanena za mzimu wa chipembedzo. Ku dziko kuno kwadzadza mzimu wa chipembedzo. Anthu amasamalira kwambiri chipembedzo chawo, amasamalira ma protocols achipembedzo, ma doctrine. Mpingo wathu timarere, ministry yathu timarere, zimene anthu achedwa nazo kwambiri. Dzulo timanena pano kuti chipembedzo chimapha, koma Khristu Yesu, believer, amapereka moyo. Ambiri achedwa, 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 achedwa nkusamala zinthu zosanena kusamala. Ambiri, ambiri, ambiri achedwa mchipembedzo. And dzulo tinaona ife Afarisi adamtenga Yesu ngati wakugwa, adamtenga Yesu ngati osokoneza chipembedzo, adamtenga Yesu ngati odzaononga chipembedzo. Afarisi openya adakhala akhungu, Afarisi ozindikira adakhala osadziwa, Afarisi otchuka monga atsogoleri a chipembedzo, atabwera Yesu adakhala a blind, akhungu. Mzimu wa chipembedzo: mkanjo wanga ngoyera, mkanjo wanga ngoyera, koma mtima wache ngosayera. Daily kumavala dzoyera. Believer, kudziko kuno kuli chipembedzo china sichimavala za checks checks, savala cha black, and kumpingo kwa adapangana choncho, tidzivala za white white. Kwapeza azimayi savala dzamaluwamaluwa. Akamanena kuti bwanji aliyense ovala cha mizeremizere ndi tchimo, aliyense ovala cha maluwamaluwa apita gahena. Adangogwira dzachipembedzo, believer, dzachipembedzo. Chovala ichi ayi, chovala ichi ayi, iwo amangovala white, white. Alipo azimayi okhoka four, mamuna wawo mmodzi, koma nsalu zawo za white, madresi awo a white, savala mtundu wina uliwonse, koma kugonana ni mamuna wa mwini. Chifukwa pokhala akazi four, mamuna mmodzi, ndiye kuti ena onse atatu anga chigololo, akugonana ni mamuna wa mwini, and mamuna upanga chigololo ndi akazi atatu. Muli bwanji amene muli pa mitala? Azimayi, tamverani, mamuna wanu ndi akazi ena awupanga chigololo. Inuyo mkazi wamkulu, inu mkazi woyamba, inu sumpanga nawo chigololocho, koma mamuna wanu alowerera, komanso akazi anzanuwo alowerera, mwati kukusokonezerani banja lanu. Believer, ku dziko langa lino, believer, ndaona ndi maso angawa, osati kuchita kumva. Aa, azimayi ovala dzoyera dzokhadzokha, koma onsewo akukhala mamuna mmodzi. Akunena kuti kuvala cha checks kapena kuvala cha mizeremizere, kuvala cha red, ndiye kuti nkuchimwa. Sakudziwa kuti kuchimwa kwakukulu nkugonana ni mamuna mmodzi, azimayi four. Chinzimu cha chipembedzo, chinzimu ichichi chaononga kwambiri. Chinzimu chimenechi bwanja ndi wathuno. Ehe, ndi jacket ya black, trouser ya black, tayo ya red, shirt ya white. Kwathu kuno ena ta ati kuno ni mikanjo, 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 nyamachita kuikongolesa pa green, pa red, pa white. Kuti kunchipembedzo amene alibe mkanjo amene kuti kusavomerezeka, amankhwatcha nkunena kuti amene opita gahena foti alibe mkanjo. Mkanjo, believer, dzachipembedzo. Pamene kwina mudzapeza aliyense ndodo, ndodo mmanja, ndodo mmanja. Dzulo limanena pano, amapita nayo kwina kulikonso ndodoyo, koma Yesu samayenda naye. Amatsagana ni ndodo, koma samayenda ndi Yesu. Kudziko kuno kwadzadza mzimu wachipembedzo. Ena, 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 ena mudzapeza ngomera, sasunga tsitsi. Chipembedzo chawo chimanena kuti tsitsi ndi uchimo, ndi uchimo kutsunga tsitsi. Zikanakhala choncho, ndi kuti mwana akadabadwa mungo mungo m'mimba, Mulungu tsitsi sakadayika. Mumadziwa kuti tsitsi imatetezera, tsitsi lini ntchito kwambiri mmutu, koma chipembedzo chidakhala pasi bwanji? Aliyense mpala, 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 mpala. Mwana kubadwa mpala, mpala, moti mmutu mwawo simumalowa, simutani, salola kuti tsitsi kule. Ayi, ayi, mpala, mpala, chipembedzo. Ndevu, ndevu sameta. Ndedzulo timanena pano, kusunga ndevu, kutaya Yesu, kusamalira ndevu kwambiri, kuoneka zobiriwira, kutaya Yesu. Makamaka masiku ano, believer, ndiye kuti ndevu zalowa m'fashion. Wina sachipembedzo choncho, mudzampeza aliyense ndevu, chibwano chonse chichaipa, onga ngati avala masiki, koma ndevu kuti kudzalowa mu fashion. Anyamata ambiri ndevu, ndevu, kuti kusakudziwikanso chipembedzo chija. Ndevu zasungidwa kwambiri, mzimu wa chipembedzo. Ndiye mudzampeza wina, tikumeta sitimeta, sitimameta. Abraham, Abraham, tsitsi mutu monsemu, tsitsi mutu monsemu, dzindevu, dzindevu, dzinkhope osaoneka. Bwanja tisitimameta? Believer, amasamalira zachipembedzo, sakumeta mutu wake, akusamalira zachipembedzo. Tsitsi uchita nunkha, ntchentche uchita kumulonda, akusamalira zachipembedzo, koma sasamala Yesu. Mudzampeza chamba, chamba, mudzampeza mowa, mowa, mudzampeza ndeuzo, ndeuzo, mudzampeza zochitika zache, koma mudzamva kuti sinimamera. Believer, tikuyenda limodzika. Ichichi ndi chinzimu chachipembedzo chosamala ma protocols, osasamalira Yesu. Padzadza ku dziko kuno. Kumpingo kwathu timarere, kumpingo kwathu timarere, sitimavala nsapato. Kumpingo kwathu timarere, sitimavala thalauza, tonse ni mikanjo. Kumpingo kwathu timarere. Funso nkumari, muchita zimenezo ndi Yesu? Tikamapanga zachipembedzo plus Jesus, believer, tikalowa, koma kumangopanga zachipembedzo minus Jesus, believer, ndi moto. Nimatilise khalere ndi moto. Kuchita zinthu opanda Yesu ndi moto, ndi chiwonongeko, chiwonongeko. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Ndikunena ndi ambiri, samala kwambiri chipembedzo. Hari mapemphera lero chipembedzo, hari mapemphera de ena riya timapemphera kuyang'ana kumadzulo, khomo ya tchalichi idziyang'ana kumadzulo. Chipembedzo. Yesu alimo zimene mukuchitadzo, Yesu alimo. Bipa mafamu nimvese kwambiri, sindikukamba zoti kusunga ndevu ndi uchimo pano, ayi. Sindikunena sindikusunga tsitsi ndi uchimo, aa, koma kuchita zimenezi kunchosapo Yesu, pali chiwonongeko, palibepo moyo. Tikamasunga tsitsi tili ndi Yesu, believer, tikalowa. Tikamasunga ndevu tili ndi Yesu, tikamalowa. Tikamameta mpala tili ndi Yesu, tikalowa. Tikavala mkanjo woyera, tikuyenda mmalemba, kulemekeza Yesu, tikalowa. Koma kuchita zonsezi zachipembedzozi, Yesu nkunkana, palibepo moyo, palibe moyo. Ambiri pa chinzimu cha chipembedzo amagwirisisa chipembedzo koma sagwira Yesu, amamvera chipembedzo koma samvera Yesu, amayenda ndi chipembedzo koma sayenda ndi Yesu. Ngozi ku dziko langa. Loleni tilowe ku subtopic ya lero, mbusa wabwino. Believer, topic yokhayi kutipasa ife mudyo kapena kuti njala, kuti mmenemo muli zinthu zotsekemera kwambiri. Mmenemo tikamanena kuti mbusa wabwino, ndiye kuti pali mawu otsutsana ndi amenewa. Believer, ku dziko langa, believer, alipo ena abusa si abwino, abusa ena ngoyipa, abusa ena ngakupha, abusa ena ngonyansa, abusa ena ndi ankhanza, abusa ena ngosavomerezeka. Tawerenga ife ku buku la Yohani mawu otsogana kuti za mbusa wabwino, kutanthauza kuti Yesu akudzitchula yekha m'passage kuti iyeyo ndi mbusa wabwino, iyeyo ndi mbusa amene amasamalira nkhosa, iyeyo akuti ndi mbusa amene amazidziwa nkhosa, iyeyo akuti ndi mbusa. And akunenetsa kuti mbusa wabwino ndi amene amayima pa khomo, osati kukwerera kwina. Believer, Yesu auchenjeza, akabwera wina wasayima pa khomo koma akubwera mbali inayi, amene ngolanda and ngwakuba, ngwakuba. Believer, topic tikhoza kuyikambirana masiku 2, tikhoza kumaliza pamene pamwina mmawa kapena Mande, koma ndimafuna ndinene pano poyera. Believer, mbusa wabwino ku buku la Salima kunena kuti ndi anthu amwayi amene Jehova ali mbusa wawo, amwayi amene Jehova ali mbusa wawo. Pano, believer, tiulula, kodi tikamanena kuti mbusa wabwino amatani? Tikamanena kuti mbusa wabwino ntchito yake nchani? Tikamanena kuti mbusa wabwino amagwira ziti, amakana ziti? Kudziko kuno, believer, kuli chimpirikiri, kuli chimpirikiri. Ndinene poyera pano, si onse amene adzuka kuti ndi abusa nkuti Mulungu atuma, ayi. Kuteko, believer, anthu akutumidwa ndi maofesi awiri. Ena akhoza kufika pamalo nkumanena haleluya, mtendere, ameni, koma sadatumidwe ndi Mulungu, atumidwa kuchokera ku nyanja and abwera kuti adzasokoneze, abwera kuti adzaphe, abwera kuti adzabe, abwera kuti adzaononge. Ndimafuna kuti Mulungu atipase mzimu wachidziwiso kuti ndi ati amene atuma. Chinsinsi, tamvera, Mulungu akamtuma munthu ku utumiki uwu waubusawo, Mulunguyo amakhala mkamwa mwace, Mulunguyo amatsagana naye munthuyo, and zimene munthu amachita amangokhala ngati chida chabe mdzanja la Mulungu. Amene amagwira ntchito ndi Mulunguyo, and amaoneka kuti Mulunguyo amasamalira. Tili mwadzana Mulungu. Haleluya! Mbusa wabwino, mbusa wabwino amene amataya moyo wake chifukwa cha nkhosa. Haleluya! Mbusa wabwino, buku la Salimo lachita kutsindika ntchito, udindo kapena kuti gawo lofunikira limene mbusa ayenera kukhala. Chitsanzo cha mbusa wa ku Salimo, chitsanzo cha mbusa amene akupezeka m'buku la Masalimo 23, ndi chimene mbusa amene Mulungu adamuyitana akhalire. Malemba nakuti, "Jehova ndiye mbusa wanga, sindidzasowa." Pachifukwa choti amanditsogolera. Believer, pali ntchito zikuluzikulu za mbusa. Gawo loyambirira, mbusa amasamalira nkhosa. Titonse atumiki, mbusa ali ndi udindo wasamalira nkhosa. Tikamanena kuti kusamalira nkhosa, ali ndi udindo mbusayi wotetezera nkhosazo, ali ndi udindo mbusayi wakhoza kuzisamalira bwino, ali ndi udindo mbusayi nkhosazi zitetezedwe. Ntchito ina, mbusa zikhala chitsanzo. Chitsanzo, tikamanena kuti chitsanzo, ndiye kuti anthu adzitsanza iyeyo. Amandisangalatsa Paulo ana kuti mukhale otsanza ine. Kudziko kuno kwadzadzalira ramukali tinatake, tadzuka tiana tasikefa. Ndiye tikamayima nkumana kuti, "Ah, musamanditsanze ine, musamayang'ane ntchito zanga, koma mudzikhulupirira zimene ndikunenazi." Believer, ukamafika pamalo pamenepo nkunena choncho, chokapo. Akuviviniza, akupaka matope, akudyesa zosanena kudya, akuchimwisa, akupasa mimba, chifukwa amanena choncho. Amachita kunena mwina ulalikira kumene Baibulo imachonera kuti mukayang'ana ine muchedwa nane, koma mukhulupirire ndikunenasi. Ntchito zanga iya, ntchito iya, mukhulupirire imene ndikunenasi. Paulo akuti, "Khalani wotsanza ine, khalani wotsanza ine, khalani wotsanza ine." Yesu sakulimbikitsa tikhale ife otsanza Yesu, kuleza mtima ngati Yesu, kupirira ngati Yesu, chikondi ngati Yesu, kuyenda ngati Yesu. Chimenechi chimene chikusowekera mwa azibusa. Atumiki, muli bwanji lero? Ati, "Man of God, kuoneka ngati muvi kuti baya kwambiri." Believer, tamvera, ntchito za mbusa kukhala chitsanzo. Mbusa akhale chitsanzo chabwino, mbusa akhale chitsanzo chodzichepesa, mbusa akhale chitsanzo chakupatsa, mbusa akhale chitsanzo choleza mtima. Mbusa, ndikukamba mbusa sakhala wamabakera, wamabakera ayi. Akangoyambana pang'ono basi, pano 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 tithidzimulana pano. "Mundisamale, man of God." "Bwanjani?" "Mundisamale, mundisamale. Ondipemphera, ndipempherera mutu manja sadapemphere, moti zigogodo zitikhoza kupanga. Mundisamale." Baibulo nakuti mbusa akhale chitsanzo chabwino. Haleluya! Ntchito ina ya mbusa wabwino, kutsogolera nkhosa kubusa la sipu. Ndiye kuti kuzitsogolera nkhosa kuchakudya chobiriwira. Believer, ndimafuna kuti mulingalire za mbusa amene amaweta mbuzi kapena amene amaweta nkhosa m'mamidzimu, ena amaweta ng'ombe. Mbusa uja akamatsegulira nkhosa, nkhosazo amazitsogolera kubusa la sipu kapena kumalo kumene kuli tchire labwino. Mchipangano chakale, believer, amene anzathu amawerera simene anthu akuwerera lero. Mchipangano chakale zimene zimachitika, anthu aja amakhala ndi dziweto m'mudzi, kukhala ndi khola lawo limodzi. Ndekuti mbuzi za ajeri, mbuzi za abanda, ng'ombe za amwale, ng'ombe za awakamanga, ng'ombe za achale, zonse zikhala khola limodzi. Chimene chimachitika nchoti aliyense amakhala ndi mbusa wake. Ndiye mbusa uja akabwera amayima pa khomo. Akayima pa khomo, mbusa uja amatsegulira nkhosazo. Akazitsegulira, sikuti nkhosa ina iliyonse ichoka ayi. Mbusa uja akayima pa khomo amayitana nkhosa zake zija, chifukwa zidali ndi mayina. Ende akangoyamba kuyitana mbusayo mayina a nkhosa, let's say Thomas, Joyce, akuti nkhosa zimene zili mkhola zimamva voice ya mbusa wawo, amadziwa voice ya mbusa wawo. Ndiye nkhosa zija zimataneri? Zimatuluka. Ndiye kuti nkhosa zimene mbusa wonse ameneyi sizimayandikira, zimakhalabe zili mkholamo. Ndiye mbusa uja akazitana nkhosa zija mayina, nawo mbusa uja amakhala patsogolo, nkhosa zonse mbuyo. Ndiye mbusa uja amazitsogolera nkhosazo kumalo amene kuli chakudya chabwino, kandi kumapiri, kandi kunyanja, kumene kuli green, wati nkhosazo zikadye. Mbusa amakhala patsogolo, nkhosa zonse zimakhala mbuyo. Mbusa uja akayima, nkhosa zonse zimayima. Ndiye uja akadusa, pamabweranso wina amene ali mbusa wa ndani? Wa bambo Ajeri. Amabwera pamene paja nkudzayimanso pa khomo. Chifukwa chache buku la Yohana nakuti mbusa wabwino amakhala pa khomo, amayitana pa khomopo mayina a nkhosa zake ifo amatsegulira. Koma ngati wina akuyitana kutseri kwa khola, akukwera kutseri kwa khola, kuti ameneyo ngolanda, diabu, mwana wa mdyerekezi, wakupha ndi kuononga. Ameneyo si mbusa, koma abwera kuti adzaononge. Ndi akabwera wajera, adzayitananso mayina onse a nkhosa zace. Kanazo 100, amadziwa mayina onse 100. And nkhosazo akuti zimadziwa mbusa wawo 1, komanso zimamva ndi kuzindikira voice ya mbusa wawo. Ndi akatha kuziyitana, amazitsogolera kumalo kumene kuli chakudya, ku msipu, kubusa la sipu. Nimafuna tinene pamenepa, mbusayo amakhala patsogolo, nkhosa kukhala mbuyo. Lero bwa lero tikukamba za abusa enieniwa. Zimakhala bwanji akatatsegulira nkhosa khola lanu? Mudzapeza atsegulira, tsegulira, mbusa uja amakhala pambali pa khola paja. Aha. Ndiye mwina atenge mwala, zizimenya kholamo: "Iwe, choka, tuluka, tuluka!" Ndiye nkhosa zija zimatuluka, kandi ng'ombe zimatuluka. Ndiye zikatuluka, kutsogolo kumakhala kulibeko munthu. Ndiye zimapita zokha kumene zikufuna kuti lipite. Pakhoza kukhala njira ziwiri, kamphambano, kumamawa, kumadzulo, kumwera, kumpoto. Ndiye ng'ombe chekangoti atuluke foti kutsogolo kulibe otsogolera, amangoti mwina lero tipita mbali. Ndiye mbusa uja akaona kuti kumene kukupita nkhosa si kumeneko, amayamba kuyikalipira: "Iwe, choka, usapite kumeneko, bwerera!" Ndiye imadabwa ng'ombe: "Tupita kuti? Mwatitsegulira, tupita kuti?" Nezitatha kutuluka nkhosa zija, kandi mbuzizo, kandi ng'ombezo, ng'ombe zonse zimakhala patsogolo, mbusa uja amadzakhala mbuyo ndi chikwapu. Believer, ndimvesa pamenepa kani? Mbusa uja amadzakhala mbuyo ndi chikwapu. Ndiye ng'ombe zija zili patsogolo, mbusa ali pambuyo. Ndiye ng'ombe cheka mayenda patsogolo paja imakhala ndi mafunso: "Tupita kuti? Mapiri alipo ambiri, malo atchire alipo ambiri, kodi tupita kuti?" Ndi akapeza pena pali mphambano, nkhosa zija kani ng'ombe zija zimadzapita mbali imeneyo. Ndi akamadusa mbali imene mbusa sakufuna kupita konko, pompo amachitenga chimwala chachikulu kwambiri ndikuchiponya. Chimwalachi icho chibweracho ndikudzamenya nyanga ya ng'ombe pa. Ndomamva kuti, "Choka, siya kumeneko, pita kumanzereko." Ng'ombe chemva upweteka, ndiye imanena mkati mwake nati, "Aa, ine ndimaganiza tikupita kumalo mondiuza maulemu, mwandiuza ndi mwala. Mwachita chondigenda, mwachita chondibabada, mwachita chondilikira." Nkhosa ija imadandaula. Zotsatira zake mwina zinakhotako zitatu kapena zinayi side imeneyo. Ndi amaziponyera miyala zonse, kuzibabada, kuzithidzimula, kwina akunyoza: "Choka, bwerera, mutu ngati mbuyake." Believer amene muli ndi ziweto mtchiremo, abusa makutukwanani kopya mtchiremo: "Choka, mutu ngati mbuyake, tachang'anani, mutu ngati mbuyake tchale." Kutali amatukwana kwa mpira azibusa amene sadziwa ntchito yawo mtchiremo. Mwana Mulungu, azibusa alero amakhala pambuyo pa nkhosa, osati patsogolo. Ndikukamba ndi awa oweta alerowa. Koma muchipangano chakale, believer, anzathu akamawera, mbusa uja akatsegulira nkhosa amazitana zonse mayina. Akatha kuzitana nkhosa zonse zija zokwana 100, kenako mbusa uja amamba kutsogola, mamba kuyenda, and nkhosa zonse zimamulonda mbusa. Chifukwa chache tanena kuti ntchito ya abusa ndi kutsogolera nkhosa 1, ntchito ya abusa ndi kukhala chitsanzo, ntchito ya abusa ndi kutaneti, ndi kuwera, ntchito ya abusa ndi kudyesa. Ndiye mbusayo amazitsogolera nkhosa kumalo amene kuli chakudya. Believer, ndi ntchito kutsogolera nkhosa kubusa la sipu. Kutsogolera nkhosa kubusa la sipu ndi udindo. Nkhosazo zimangotsata mbusa: "Tiyeni konko, tiyeni kumene kukupita mbusa wathu, kumene kuli chakudya." Ndiye mbusa aja kuti akayima, nkhosa zonse zimayima nkuyamba kudya pompo. Mbusa aja akamba kuyenda, nkhosa zonse zimayamba kuyenda. Mbusa aja akamba kuthamanga, nkhosa zonse zimathamanga. Mbusa aja akakhala pansi, nkhosazo zimakhala pansi. Amakhala chitsanzo cha nkhosazo. Ndimafuna ndilize khwerere, azitumika Yehova, khalani chitsanzo chabwino, khalani chitsanzo chomkonda Mulungu, khalani chitsanzo chochita mawu. Kudziko kuno kwadzadza mpira wokhala pambuyo pa nkhosa, osati patsogolo. Mudzapeza ena akulimbikitsa mudzipembedzera, iye samapembedzera, iye sapembedzera. Adayikapo iwe ukhale chairman wa intercession, iwe ukhale wotere, iwe ukhale wotere, basi mudzindipembedzera, mwamva? Mudzipembedzera mpingo, mudzikwerakwera mapiri, mwamva? Iye sakwera, adayikapo ena okwerakwera mapiri. Iyeyo sapembedzera, adayikapo ena opembedzera. Iye sasala chakudya, adayikapo ena kuti azinsalira chakudya. Apapa palibepo chitsanzo. Khalani chitsanzo, azitumiki Mulungu, khalani chitsanzo chakusala kudya, khalani chitsanzo cha intercession. Mudziyamba kufika ndinuyo malo opembedzera, mudziyamba kufika ndinuyo, mudzionesera chitsanzo ndinuyo. Chitsanzo chakupereka chachikhumi chidzichokera kwa mtumiki. Chitsanzo cha zosonkhasonkha zizichokera kwa mtumiki. Atumiki ena samasonkha, atumiki ena sathandiza, atumiki ena sakhudzika, atumiki ena mango. Ndimati ndilisekhwerere, mbusa ndi chitsanzo kuti anthu aja adzitsanzira iye. Akati tikusonkhasonkha thandizo, adzikhala patsogolo ndiyeyo. Akati tikuthandiza wina, adzikhala patsogolo ndiyeyo. Ndimati ndifunse, mtumiki umapezeka pepala yosonkha, umapezeka nawo, umapezeka nawo? Kodi mwezi ukatha, zanu mukalandira, mmapereka chachikhumi? Nimafuna lisekhwerere, aliyense ngopereka chakhumi, palibe kumathero kuti ine sindimapereka, ayi. Abishopu amapereka chakhumi, azibusa apereka chakhumi, apostol, azineneri, tonse tipereke chakhumi kwa patsogolo wathu. Membala amapereka kwa mbusa, nayenso mbusa akhozopereka kwa patsogolo pake. Pali ma senior pastor, pali ma overseer, pali mabishopu, nawonso abishopu amapereka chakhumi chawo. Apereke, palibe pamathero, palibe pamathero, tonse timampasa yawe. Mundimvaka ndikukamba ndwina tanji, nembusa sinimapereka chakhumi. Mudawerenga pati inu simusapereke chakhumi? Faya. Inu ndi Yesu. Koma nthawi yapano imathamanga, believer. Tikamanena kuti kutsogolera nkhosa kubusa la sipu, zimatanthauza kuti mbusa amene amapereka chakudya choyenera kwa nkhosa. Kudziko kuno zakudya zimvuta. Kudziko kuno anthu akutumbikana, anthu akudzimbidwa, anthu akugeya zovunda chifukwa chakuti madyesedwe, zimene zadya nkhosa zikupangisa anthu ambiri kudwala, ambiri akutsegula mimba zimene akudya, ambiri akudwala zimene akudya. Mbusa amapereka chakudya chabwino kwa nkhosa. Tikamana kuti kutsogolera nkhosa kubusa la sipu, ndiyakuti man of God amatsogolera mamembala, amapasa chakudya choyenera, chakudya choyenera. Nthawi zonse akema ndi Soloma, amwene, Soloma 1000 zimayekoka zili malemba, zili malemba. Bwana, khala bwino nawo. Chakudya ichichi chimatupikana, ichi chakudya ichichi chimatsegulisa, ichi chakudya ichichi dzimaondesa. Believer, tikamayang'ana ife dzakudyazi, zilipo dzakudya dzina dzopasa thanzi, dzakudya dzina, believer, dzonenepesa, dzakudya zina zimene zimatetezera ku matenda. Nchifukwa chache amalimbikisa padzikhala masamba apo, padzikhala chani apo, nyemba apo, padzikhala kansomba apo, padzikhala kanyama apo. And chakudya chilichonse chili ndi ntchito mthupi. Mudzidyako kampunga, mudzidyako kaphala kalikuni, mudzimwako mkaka. Mkaka ujaso uli ndi chochita mthupimu. Now zimene zichatikadya matupi athuwa, believer, amapangisa matupi kukhala amphamvu, matupi otetezeka, oyenda ndi mtiti pamaso pa Mulungu chifukwa cha zakudya. Mumadya chani? Mwakhura chani? Mwamwa chani? Dzimatengera amene akutsogolera kuti akumwesa chani, akudyesa chani. Kutsogolera nkhosa kubusa la sipu, believer, tikunena kuti chakudya choyenera chiperekedwe ku mpingo, chakudya choyenera chiperekedwe ku mpingo. Namba B, chakudya chatsopano. Believer, ndimafuna ndimvese bwino kwambiri. Chakudya chidzisinthasintha, chakudya chidzisintha. Tiyerekeze nyama njabwino kwambiri, nyama, ndikukamba za beef. Ndiye beef yomwe idye lero, beef mamawa, beef Masana beef, madzulo beef, maamwachemo masana beef, madzulo beef, tsiku lachitatu beef, madzulo beef, tsiku la namba 4 believer. Ndikutsimikizira, anthu adwala, anthu atsegula m'mimba, kunenepa sikutheka, paoneka anthu ena owonda. Beef chakudya daily, believer, imatsegulisa. Beef chakudya everyday, believer, imaondesa. Paufunika zakudya zakasintha-sintha, paufunika zakudya zatsopano zimene zimapereka mudyo, zimapereka chikoka mkati kuti uzidye, udzimva ndithu ka appetite mkati mwako kwafuna kudya kudya. Haleluya! Kutanthauza kuti mbusa wabwino amadziwa kupereka chakudya. Lero ndiphunzitse izi, believer, limodzi. Tukamba kuti mbusa wabwino, mbusa wabwino amadziwa kupereka chakudya, kuti chakudya ichi ndichipereke lero, mawa kupereka china. Kudziko kuno kuli azitumiki, vesi yawo ndi imodzi, ndi Luka 19 vesi number 1. Luka 19, akangoima ndi Luka 19. Kodi manenacha naye Zakeyo asandulika mtima. Paliponse pamene angaime ndi Luka 19. Zakayo asandulika mtima. Mbale, ndikukampa ndiwo sandulika mtima. Adali wamfupi, adathamanga kokera mu mtengo. Anthu liyo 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 liyo. Mawa kwachitika maliro, man of God tatipasani uthenga, Luka 19, Zakayo asandulika mtima. Sabata ino Luka 19, sabata ya mawa Luka 19. Zotsatira zake anthu amansintha dzina. Bwanja da mtumiki Zakayo akubwera, Luka 19. Pamaliro vesi yake ndimene. Believer, ndikupereka beef daily, vesi njabwino kwambiri, koma kuidya daily imatsegulisa. Nthawi yanga sikundilola, believer, apa sindinamalize. Mawa mundilondole. Tikukamba zoti mbusa wabwino amapereka chakudya choyenera chopangitsa anthu kunenepa, chakudya chakasinthasintha. Lero akaphunzitsa zachikondi, mawa adzanena zakulimba mtima. Tipemphere. Atate, mulemekezeke chifukwa inu ndiye mbusa wabwino, chitsanzo cha mbusa wabwino. Ife titengere pa inu Khristu Yesu. Thandizani dziko langa kuti mbewu zimenezi, ubusa wabwino, mukhale mkamwa mwa atumiki anu, kuti Jehova, nkhosa zitsogoleredwe kubusa la sipu, chakudya choyenera komanso chakasinthasintha. Ambuye, mutithandize. Tadya zokhazokhazo, tatumikana nazo. Mdzina la Yesu, era mtima muyankhe kuti amen and amen.